warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Rizky Ardi Nugroho. Kali ini kita akan unboxing vape stick Pico dengan liquid popenya. Kemarin kita sudah unboxing yang Inventor 3. Kita coba stick Pico. Kita coba saja. Pertama kita buka. Ya, RTA, menggunakan RTA mini, antaranya ini mini Omel ya, mini 2 ini. Mini 2. Nah, mini nomor 2, kalau yang nomor 1 ada dengan modnya stick. Ini sudah dengan baterai, sudah saya pasang baterainya. Ya, tampilan pertama seperti ini. Bisa kita lihat, dan ini untuk tombol ininya. Ini maksimal antara kita unclock dulu. Oke. Antara maksimal sampai kelihatannya 75 ini. Ya betul, 75 watt. Tapi kita setel ke 40 watt saja sudah bagus. Coba sebentar. Oke. Ya, ke 40 watt ya. Kita unclock. Ya, salah. Cekrik unclock udah 39,9. Kita matikan dulu. 1 2 3 4 5. Pasti. Ini seperti kayak kemarin. Ini sudah kita taruh dengan liquid ya. Ini liquid seperti kemarin yang Tesla Inventor 3. Saya paling suka menggunakan liquid cekung. Ini